Sebuah rumah iya ke enda bangat panjai, andal-andal ati sida iya ngumbai ke bisi munsuh diau ba rumah nya. Amat ka sida tu pantau, andal ati meda bisi rumah munsuh. Kitai giga munsuh ke nadai dia ngura tu pedih ati tusah ati. Enti munsuh nadai nya endur mantup pedih ati rumah tunu. Pia deh baik diundang tu. Nya alai baka selama mega aku dulu enggai enda meri tabi enggau basa. Iya tabi ninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat. Beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi tu nyu amat laun ngenatai ke cherita keterubah ngagai kita ka penda agi lemau-lemau isi pagi tadi. Ngambi ke bebai-bai betugung begelumu bepadah ngagai bala rindu agi aku becherita enti kita mayuh. Iya nyadi. Pulai ngagai cherita ka dikenatai ka aku sekali tu peninga aku ka nampung ka kita cherita Dundang ba tusun ke 30. Tusun ke 29 cherita tu leka ka aku naka. Sida Dundang baru udah nunu sebuah rumah iya ke enda bangat panjai andal-andal ati sida iya ngumbai ke bisi munsuh diau ba rumah nya. Amat ka sida tu pantau andal ati meda bisi rumah munsuh. Kitai giga munsuh ke nadai dia ngura tu pedih ati tusah ati. Enti munsuh nadai nya endur mantup meda ati rumah tunu. Pia deh baik diundang tu. Aaa nama deh udah rumah nya angus sida lalu majak bejalai kenu ko ngiga bekau kini ke tunga orang ke dia rari. Sida tu belaba kurang ke dia baru rari kenu ko. Laban kebuah baka nya kumbai sida nemu penatai sida iya kiya. Tang ke bendar iya orang tu enda nemu enda meda sida diundang ke bisi datai kiya. Tang laban ke takut nyamai agi besedia dulu laban dikira sida iya munsuh tetap deka nitihka bala sida ke temu orang bisi lari suba. Laban sida iya udah ngutik deh. Ngutik rumah lumpung nama penyadi rumah lumpung mayuh mati laban sida suba. Nasib ga agi bisi ke idup bepadah ngagai rumah garan suba uhh tang sida iya nyau nadai diau ba rumah lumpung nya agi diatu nyau udah begiga magang. Begiga ke munsuh ke udah nguji ngalahka sida nya. Ooh nama deh tepajak ke sida iya pejalai dia meh sida tepeda ke bekau. Nyau majak mayuh bekau ke dipeda sida iya. Nyadi Dundang lalu madah hah pia deh ko Dundang peda kita tu. Nyadi bekau tu ukai baka bekau keterubah temu kitai. Tu nyu penuh dunya tu kulu kili kiba kanan bisi magang bekau ne. Anang rumah tu enda jauh ari tu. Nyadi kitai enda tau enda besedia ngering diri. Laban dep pelaba ke tu sigi mayuh tu tugung rumah orang. Pia deka rundang nyadi kitai anang guai tak majak ke pejalai. Nguji ke menua tiga hari berati ke endur tu. Kitai ka nemu orang ke menua tu amat bisi mayuh orang ke enda dep perati kitai dulu. Iya deh ko Dundang nya. Dundang tu kenu ko cherita ukai takut keran ka berati ke pendiau orang ke bisi ba dunya nya. Ba menua nya. Pia deh ko Dundang tu tadi nya. Enti orang nya tak dipeda iya semampai besedia enti bejalai endang bebai ke utai betangkin ke utai nama bekena ke utai ke kena bebunuh meh. Reti nya orang dia endang selalu ngereja pengawa ke baka nya selalu bekachau selalu bekayau enggau orang nyadi orang dia semampai ngering. Tang enti orang nya tak berani bejalai kediri dua tiga iko. Reti nya orang dia enda kala dikachau orang, enda kala dikayau orang nyadi sida iya enda ibuh bejaga-jaga, enda ibuh bejimat ngereja pengawa laban munsuh nadai kala ngerigau kiya. Pia ko runding Dundang bejaku ngan sida iya laban Dundang tau enti orang dia udah ngering tau ke rumah orang dia mayuh din legi. Rumah iya sida iya. Nya kebuah Dundang ngemai 2-3 hari berati ke utai ba endur nya. Nyadi leka kitai dulu sida Dundang ke nyau udah datai ba menua nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Aran iya ke begulai enggau sida Segana suba, begulai enggau sida Berubus. Kenu ko. Orang dia endang sigi munyi ke disangka sida Dundang amat mayuh. Nyadi betul mega utai ke de pikir sida Berubus, sida Aran munsuh tetap ka nitih. Sida iya enda jera enda naka ke udah aja. Sida iya sigi tetap ka datai ngiga kitai. Enda nemu laun tauka tumu. Pia ku sida iya. Ari nya sida tadi tak begumpul ba rumah ipang. Nyadi bala nembiak ke rumah ipang orang ke tuai, orang ke indu nembiak udah dasuh sida betugung. Nya alai baka selama mega aku dulu enggai enda meri tabi enggau basa ngagai semua kita ke rindu ninga ka cherita girai kitai tu ari pun. Dia suba. Tu kitai nyau datai ba tusun ke-15. Ukai mina nya aja kitai tu udah datai udah lebih setengan deh nya nikal baru kitai ke pun ke ketegal ke bisi kebuah. Ukai kitai ka ngaga iya baka nya. Tang asai ba aku nya tadi taja pan aku tu nya kiruh mimit. Ti baka kitai bejalai segau-segau ama ke belakang ama ke mua tang laban aku ke mai utai ke dikerindu ke kita ari nya aku enda ngasai kediri nya tadi lelak enda ngasai kediri nya leju tang majak ke pejalai aku. Nya alai nyuba pengawa kitai kedua kali tu tadi nyidi pengawa uhh girai tu ba tusun ke 16 uhh sekali tu. Nya alai ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ke cherita tu ba senentang pemulai sida ngumbang ke nyerang lalu ngalah ke rumah Tingom. Di Batang Palin di menua Maloh. Nyelai lebuh ke ngayau nya tadi dia sida ngumbang enggau sida serumah iya. Lalu meda sereta ngelala pemerani enggau pengering girai tu belaban enggau munsuh. Iya ke udah nadai kala sida iya meda orang baka girai tu. Aaa enda berasai sida ke pulai ngili ke Batang Beram. Sida perlu datai ba Nanga Tinjar. Bekayuh baru ga sida iya mudik Batang Tinjar alah nyau datai ba rumah sida iya empu udah nya. Datai ba penyangkai sida iya pan lalu uhh niki mega. Iya meh sida datai ba tengan laman sida perlu mayung mangka ke rumah. Orang ke rumah pan lalu tedadang lalu begau ninga panjung nya tadi. Taja pia sida enda nemu nya pemulai sida ngumbang sida girai tu ke ngayau. Nya alai sida lalu nyendiaka diri nyambut utai ke ulih sida nya tadi. Nama da sida ke bisi bini lalu nyambut pala ke ulih laki sida iya mah. Sapa ke bedau bisi bini pala ke ulih sida nya tadi lalu disambut uhh menyadi tauka indai sida iya. Nyadi enggai girai laban ke nadai orang bukai nyambut pala tiga igi iya ke ulih iya nya tadi. Dia ka penda tudah ini iya ne nyambut pala nya ku jerita laban nadai orang bukai ka seduai dua iku gelik gelik dalam bilik nya tadi. Taja pia ini iya taja penyu tuai gaga enda ari iya nyambut pala tiga igi nya tadi. Iya nya pala tingong. Pala Kiong enggau pala Sengkalan. Semua sida iya gaga magang lebuh ka ngayau nya tadi laban sida iya sama bisi bulih magang. Sama nadai lebu bisi pala magang dibai sida iya pulai. Taja pan kedua pala ke da pumpung sida iya. Endang utai ke mati tauka didengah girai. Tang meh laban mensia ke bangat mayuh ke parai ne tadi nyalai sida ke nadai awak bulih munsuh nya tadi tak nih ke mati kena pansa sida nya tadi nya aja mal te pumpung bai pulai. Nyadi ke dekah nama nya ke dengah sida iya. Nyadi nya meh gaga ati sida iya tadi bulih pala nya nyau enti iya baka ba pengawa kitai ke bumai. Kira ke sida nya au muai tauka ngerebah ke galau meh. Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi tu nyau amat laun ngenatai ke cherita keterubah ngagai kita. Ka penda agi lemau-lemau isi pagi tadi nan mu tak enda nyamai lebuh hari tu nyu mamam-mamam panas enda ujan enda enda ga isi tu chelap laban angin ke nadai nyu ngemai mata ka enda au mit leka mata laban nyu enggai tebuka ai nya kebuah nyu laun ngenatai ke cherita. Nya alai baka selama mega aku. Nya aku enda ngasai kediri nya tadi lelak enda ngasai kediri nya leju tang majak ka pejalai aku.